Hnangv nor mbuo juangc jienv mangc yietc yiemc Ging-Sou daaih maaih camv kang dengv nyei, hnangv nor mbuo lorz zeiv fiev jienv mingh oc. Tin-Hungh nyei en. Mbuo mangc naaiv da'nyeic nzang, Tidatc da'nyeic nzang 11 yiemc naaiv ninh gorngv, Tin-Hungh nyei en gengh hlo haic, weic zuqc ninh siev ninh ganh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc mbuo nzuonx, bun mbuo leih ndutv yietc zungv waaic nyei orqv nyei sic oc. Ninh yaac nzaaux mbuo cing-nzengc daaih benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei mienh oc. Tin-Hungh nyei en se oix bun maanc mienh duqv njoux. Mv baac se maiv zeiz dauh dauh haih duqv njoux oc. Matv^taai da'cietv nzang 24 yiemc gorngv, kungx dongh ei jienv, naaiv kang Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei oc, kungx dongh ei jienv tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv njoux hnangv oc. Gorngv mbuo sienx nyei mv baac mv ei jienv zoux nor, ninh gorngv taux norm hnoi heuc jiez Ziouv aac Ziouv, mv baac ninh gorngv ninh mv hiuv duqv. Yesu ninh gorngv ninh mv hiuv duqv meih haaix dauh nor. Hnangv naaic mbuo zuqc